Halleluiah. Hun pha le cidamna hong pia i Pasian a masa in ah a min phat masa hang. Tuni takin ah 2018 January kha a nitak thumna bang hih tan ciang hong tonpih in, a beisa kumte sungah hamsa i sak hun tampi om ding a, ahi zongin ah tua kum Topan ei a dingin ah a thakin ah kum kipatna ahih nadingin i Pasian kiangah i vekpi in ki-apna i kinei zel a, thungenten zong thungetna ah ahi zongin, i mimal nuntakna ah ahi zongin, kum kipat ah i ki-apna ah ahi zongin ah, innkuan thungetna ahi zongin i neikhawm zel a, khat veivei ciangin ah Pasian in ah ei tungah hompihna om lo ahi hiam, Pasian hopihna aw za lo i hiam ci-in ah i lungngaih hun tampi om kha ding hi. Tuni takin ah tua thu a tomno in ah kikumsuk nuam i hih manin ah, tuni takin ah hun hong pia khangno makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Hun hong pia khangno makaite Topan a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah hong kikhawm nupi papi, nungak tangval, naupang a kuamah ciat zong Topan i pailam sangin ah a thakin ah ama i hopihna kammal awte i zakna hong i kimsak ciat ta hen. Hun sawtpi i gen kei ding a, Lai Siangtho tang thum, mun thum kong teel a, tua simna nei masa ni. Paikhiatna a lian 12, a neu 2na sim masa ni. Hih Lai Siangtho pen nungkum ka hun zat masakin zong hih Lai Siangtho gen khin hing. Tukum in ah i gen beh, tawmkhat gen beh nuam lai hang. Paikhiatna a lian 12, a neu 2na. Tu kha pen note adingin kum kipatna hi ding a, note adingin kum khat sungah a kha masa hi ding hi. A nihna ah, Thuhilhkikna a lian 12, Thuhilhkikna a lian 11na hi zaw hi. Thuhilhkikna a lian 11, a neu 11 panin ah 12 ciang kong sim ding a, den ciangin ah 11 panin ah 17 ciang a thu tawmkhat i kikumsuk nuam hi. Note va pai-in na luah ding uh leitang pen vantung panin guahtui a ngah mual le guam a omna leitang, Topa na Pasian un a kep leitang hi a, kum kipat a kipan kum bei dongin Topa note Pasian in tua leitang en tawntung hi. A khat sim lai ni. Piancil a lian 33. Piancil a lian 33, a neu 13 le 14. Hun sau mahmah lai ahih manin ah damtakin ah zangto hi ciat ni maw. Ahi hangin Jacob in ama kiangah, naupangte a hat lohna ka topa in na thei hi. Tuuhonte le bawngte, a no ngek neite ka lungphamawh hi. Ni khat sung kinak hawl lua leh gannote khempeuh si ding uh hi. Na nasempa mai-ah ka topa na pai inla, Seir-ah ka topa kiang kong tun matengin ka mai-ah om ganhingte thahatna le naupangte hatna tawh kituakin damdamin kong makaih ding hi, a ci hi. I simkhiat a kammal Topan a za a ngai mimal kim ading Topan thupha hong hisak ta hen. kiamna nei masa ni. Vanglian Pasian a nungta kong biak uh Topa, tuni-in ah Topa, khangno min tawh biakpiakna hong kipansakin nangma kammal tawh Topa Pasian holimkhopna hun khat hong ngahsak na hih manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. I hun sungah thugen ding, thu a pulak ding, a gingkhia ding nangmah hong hi zaw ta in. Nangmah mun pia in, nangmah mun hong awn zaw in, hun le vai teng khempeuh nangmah khut kuak mun sungah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. 2017 sungah dena a huam thugen pan ah accident 11 om ci. Ken na thei pan kai ve tun. Nunga bang khat bel thei maw? Pa Pau Mung thei, tua ciang hua Cinpite thei. Tuate gel bek thei bang aw ken. A dang ka thei om lo. Dena khat in Zomang ci vat vo ua. Mawk peuhmah. Koi ci dan zangzang. Ina 11 ina accident tuak. Ahi hang a mite zato tung om lo. Liam lua, gim lua, bai lua cih pen om het lo cihna hi pah hi. I tel dingah Topa kepna, Topa hong kepna pen lian mahmah cihna hi mawk hi. Amen. Topa hong kepna nak let lo mahmah ahi cianga accident a ngah mi tampi a om hang, mawtaw a kipai tampi a om hang, a mite pen kem hi lel ahi ve. Halleluiah. 2017 sungah hamsatna thuak a kisa tampi i om kha ding hi. Tawmcik khat kidong vat dih ni. 2017 sung bel ka ma pai vet kei. Ahi kei leh ka dau zong pai lo, ka nasepna zong lawhcing lo, bangbang ahi zong Pasian ompihna ngah mel keng ahi phial zongin ah tua dan a tuahpha a kisa mel lo khawng i om kha hia? Ahi kei leh Pasian ompihna ka tungah kicing hi a ci vive maw leh? He maw? Lungdam huai ei. Ma. Piancil a lian 6-na sung i et tak ciangin ah Noah in ah tembaw bawl hi. A lian 7 sung i et suk tak ciang, a lian 7 sungah Noah in ah tembaw a bawlna i a manphatna kimu thei pan hi. Noah in ah tembaw bawl in ah Pasian kiang pan hopihna aw a zakna tawh a na bawl hi. A lian 2 a neu 5-na sungah, Piancil a lian 2 a neu 5-na sungah i et tak ciangin ah, tuici in a tun masiah pen leitungah guah zu nai lo hileh kilawm hi. Bang hiam cihleh Topa Pasian in leitungah guah zusak nai lo a, ci hi. Piancil a lian 2 a neu 5-na sungah. Tua ahih manin ah mihingten leitungah guah a cih pen thei nai lo hi mawk hi. Ahi zongin ah hong paito, hong paito in ah Piancil a lian 7-na sungah vantungte kihongin, meipite kikhawmin ah, vantung tengah meilom teng dimin, leitungah guah hong zu a, mihingten a muh ngei nai lo uh, a theih ngei nai lo uh, tua munah vantung panin ah guah hong zu hi. A beisa kum sungin ah hamsatna, dipkuat patauhna tampi thuak kha ding hi hang. Tuahsia zong kisa kha ding hi hang. Kamsia zong kisakhia ding hi hang. Ahi zongin ah Noah-te innkuan teembaw bawlin ah leitung bupin, leitung mi khempeuh in tuicin amau tungah hamsatna thuak napi-in tua hun laitakin ah Noah-te innkuan bek suakta uh hi. Noah-te innkuan bang hangin ah suakta? Amau koi ah om? Amau koi munah khawl uh hiam? Teembaw sungah a na khawl manun ah tuicin thuak kha lo uh hi. Mi khempeuh si napi-in Noah-te innkuan si lo uh hi. Leitung bup a kituahsia, leitung bup kamsia, leitung bup khempeuh ah, leitung khempeuh ah hamsatna a kici vantung panin a kiasuk a, ahi zongin ah tua hamsatna sungah Noah-te innkuan lot lingleng hi. Amau koi ah na om hiam cih leh teembaw sungah a na om man uh hi. Tua ahih manin ah bangbang hamsatna hong tung zongin, innkuan sungah ahi zong, i mimal nuntakna ahi zongin ah hamsatna om ding hi. A beisa kumin ah hamsa i sak om ding hi. Tuahsia kisa ding hi hang. Nambat khatna ah Pasian zong masa ding hi hang. Amen. Halleluiah. Pasian pom masa ding hi hang. Pasian aw ngai masa ding hi hang. Tua khit tak ciang tua hamsatna sung panin ah Topa in eite hong kem ding hi. Noah-te innkuan amau Noah teembaw sungah om lingleng in ah, mite ahih leh tui in tum, huihpi guahpi in deng, ahi zongin ah amau pen teembaw sungah om lingleng uh hi. Hong paito, hong paito in ah, tua thu pen i theihsa ahih manin ah tom gen to ni in ah, teembaw, tui hong kiam, teembaw pen koi ah hong khawl hiam cih leh Noah teembaw Ararat mual tungah hong khawl ahi ve. Ararat mual i cih tak ciangin ah a khiatna in ah bang na ci hiam cih leh siangtho nin tawh kigawm lo, na dangte tawh kigawm lo, a siangtho mual cihna hi. Ararat mual a khiatna in ah maw. Tua ahih manin ah bang hangin ah hih mite a gumkhia, mite a ding nuntakna a piakhia teembaw pen bang hangin ah hih Ararat mual tungah om liuliau? A khawlna koi tak? A siangtho munah hong khawl mawk hi. Tua ahih manin ah thupha i san theih nadingin ah, i innkuan sung ahi zong, i mimal tungah ahi zong, thupha i san nadingin nambat khatna i pumpi siangthosak kul hi. Pasian it kul hi. Pasian maipha zon kul hi. A beisa kumin ah tuahsia i kisak leh, a beisa kumin ah i innkuan sungah nuam i sak kei leh, i hih ding bang hiam? Pasian maipha zon ding hi pah lel hi. Paikhiatna dena la sino simna, Paikhiatna lian 12, a neu 2na sungah ka deih bulpi in ah bang hiam cih leh, tukha in ah note adingin kum kipatna hi ding a, na ci hi. A gual masa ah Israel-te tangthu a vekpi in ah i gen kei ding a, Abraham panin ah Isaac, Abraham ta Isaac, Isaac ta Esau le Jacob hi a, ahi zongin ah Jacob panin ah Israel-te khanggui, Israel-te kipatkhiatna hong hi pan hi. Israel-te khempeuh kialpi hangin ah a gam uh hong lal in ah Egypt gam sungah mite nasem, mite i sep nop loh teng sem ding, mite i bawl nop loh teng a va bawl dingin ah va om uh hi. Egypt gam sungah kum 430 om khin ta uh hi. Ahi zongin ah tua kum 430 a om pen Pasian in ah theihpih lo hi. A beisa kum in ah i nuntakna kum tampi pai kha mah ding hi. I leitung kum pen pai, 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 pai. Ahi zongin ah i kum tam tektek napi in Pasian in hong theihpih hiam? Pasian in ah i kumte hong tuatsak nai hiam? Cih pen lungngaihhuai ka sa hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Israel mite a na hopihna Paisan pawi nizan in ah bang na ci hiam cih leh, tuni in ah note in ah, note adingin ah kum kipatna hi ding hi, na ci hi. Kum 400 le kum 30 a na omsate uh gensak lo hi. Tuate simsak lo hi. Tua ahih manin ah Paisan pawi a bawl ni uh, Paisan pawi ting nitak pan kipanin ah Topan amaute kum ciaptehsak pan mawk hi. Pharaoh i huang sung, Pharaoh khut sung panin ah Pasian khut sungah, Pasian vaihawmna sungah a kalsuan ni uh Pasian in ah na thei pan hi. Sal hihna panin ah kamciam gamah a na kalsuan khiatna kum uh ni le kha pen Pasian in ah a na ciaptehsak ni hi pan hi. Hamsatna panin ah nopsakna ah a kalsuan khiat ni uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ei i nuntakna sungah hamsa i sak leh paikhia ding, semkhia ding, bawlkhia ding, a nuamzaw bang lampi om cih pen i kankhiat ding. Halleluiah. I Lai Siangtho sungah tampi hong gen hi, i nun i kalsuan dan ding. Tua ahih manin ah Moses in ah Israelte makaih in ah Paisan pawi nitak in ah Pasian in ah tua Israel mihon pasal bekbek teng guk le numei naupang honpi khat pen na paikhiatpih hi. Tua paikhiatpih nizan pan kipanin ah Topa in ah note adingin ah tuni in ah kum kipatna, ni kipatna, nopsakna a kipatna hi pan ding hi ci-in ah a na ciaptehsak bangin i nuntakna sungah Pasian i ciaptehsak nuntakna kalsuanna ahi kimciat dingin Topan 2018 sungah nuntak nuam hong ngahsak kimciat ta hen. Thuhilhkikna lian 11na sungah ensuk pah ni. Thuhilhkikna a lian 11, a neu 11na sungah. Note va pai-in na luah ding uh leitang pen vantung panin guahtui a ngah mual le guam a omna hi lo hi. Ci maw? A omna hi, ci hi. Egypt gam pen zanggam hi tuak hi. Egypt gamah bang om hiam cih leh Nile gunpi om hi. Egypt gamah a na om lai un ah bang sem uh hiam cih leh a nuntak nading un ah Israel mite in lokho, huan sungah mehngah mehteh cingin ah tua mehngah mehtehte a hingsak dingin ah Nile gunpi la-in a lakna ciangciang un ah tui ngah hi. Ahi zongin ah kamciam ngam ahih leh Pasian in ah bang na ci hiam cih leh Egypt gam hi lo a, kamciam ngam in ah mual le guam a omna mun ahih manin hih mun ah Nile gun bangin ah tui lak nading om lo hi, na ci hi. Bang panin ah tui pai ding hiam cih leh vantung panin ah Pasian na muan ngamna zahzah, na up ngamna zahzah pen vantung panin ah guah hong zu ding a, tua in ah na ankungte uh hong gah phasak ding hi, na ci hi. Nile gun in ah a lakna ciangciang bek ankungte hoihsak thei a, ahi zongin ah Pasian kamciam gam ahih leh vantung panin ah kamciam gam khempeuh vantung panin ah guah zusuk in ah tua guah in ah an le tui teng khempeuh a vekin ah a kibangin ah thupha pia in ah hoihsak kim hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah ei le ei in theih kisakna tawh i kalsuan khak a ahih leh Pasian in ah na hong sem lo kha ding hi. Pasian vaihawmna sungah i kalsuan nop leh, i lawhcin nop leh, nuam i sak nop leh, khatna ah Pasian aw ngai ni. Pasian bek liansak ni. I Pasian bek i mai-ah koih ni. Amen. Tua ahih manin ah Israel mite a nuai-ah bang na gen hiam cih leh a lian 13, a lian 12na ah tua leitang in ah Pasian in ah kum kipat pan kipat a tawp dongin ah a tawntung in ah tua leitang en den hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian Eden leitang tungah a teng Israel mite, a pai Israel mite in amau sep dingin ah bang hiam cih leh Pasian thupiak zui ding. A nuai-ah 13 panin 17 sungah i netsuk tak ciangin ah bang na gen hiam cih leh, note in ah leitang hoihna ah na na teng uh a ci hi. 17 a tawpna lamah hi leh, leitang hoihna ah na na teng uh a. Ahi zongin ah 16, 17na ah bang na ci leuleu hiam cih leh, tua leitang hoihna sungah na na ten uh hangin Pasian i aw ngai lopi-in, pasian dangte bia-in, Pasian deih loh bangin ah na gamtat uh leh, tua leitang hoihna vantung pana a kiasuk ding thupha khempeuh Pasian in ah vantungah khaktan ding a, note adingin ah leitang a hoih hangin ah guah hong zusak lo ding hi ci mawk hi. Tua ahih manin i leitang a hoih hang, i thupha ding pen leitang pana hong po ding hi lo in, vantung pana hong kiasuk ding hi mawk ahih cianga, i lungdamsak ding pen khatna vantunga Pa hi photphot hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khatna leitung nopsaknate deih mah hang ei. Leitung pilna, siamna, hauhnate deih mah hang ei. Ahi zongin ah Pasian mah nambat khatna koih ding pen Lai Siangtho in gen ahih ciang i koih ding mah hi pah mawk hi. Tua in ah supna hi lo ding hi. Amen. Sum lo ding hi hang. A zomah a tawpna dingin ah Piancil a lian 33, a neu 13 pan 14na en suk lai ni. Piancil a lian 33, a neu 13 pan 14. Hih mun pen piangthaksa khat ading ahi zong, makaite ding, makai khat peuhpeuh ading ahi zongin ah hoih ka sak mahmah, ka zuih mahmah le hoih ka sak mahmah kammal khat ahih manin ah, Piancil a lian 33, a neu 13na ah, ahi hangin Jacob in ama kiangah, naupangte a hat lohna ka topa in na thei hi. Tuuhonte le bawngte a no ngek neite ka lungphamawh hi, ci hi. Thu um mi vive i hih manin thu upna sungah i updan kibang lo hi. I kalsuan zia kibang lo hi. Khristian veve pawlpi tampi om hi. Pawlpi khat le khat updan, sandan, biakdan kibang lo hi. Tua ahih manin ah hih munah Jacob tangthu tawmkhat en nuam hang. Jacob pen a sanggampa san ding thupha khempeuh guksak simin ah zuaukhemna tawh va taikhia in, ahi zongin ah a tawpna ciang a omna a pu Laban kiang pan a zi a ta tawh a neihsa le a nasem teng mah tawh a sanggampa kiang mah tungkik veve hi. A sanggampa kiangah hong ciah kik in ah, a thu pen i theihsa ahih manin ah, i gen nop teng bek gen to zelzel ni in ah, a sanggampa kiangah a ciah kik dingin ah hong pai ta hi. A zi tegel tawh, a ta tawh, a nasem teng tawh, a neihsa tuuhon teng tawh hong paikhia hi. Tua bang paikhiat tak ciangin ah Jacob in zong a nasemte kamtai va sawl in ah, huah a upa kiangah, Esau kiangah, na nasempa Jacob hong ciah kik hi, ci-in ah kamtai va sawl. Tua khit tak ciangin ah ama ading zong letsong tuuhon zong hon khat, ganno hon khat va puaksak hi. Tua bangin ah Esau in a zak tak ciang amah zong a sanggampa hong ciah kik hi mawk ahih tak ciangin ah, ci-in ah, a nasemte mah tawh 400 a thahat cingcing, Mizote pau le cingcing, a thahat mahmah nasem 400 tawh a dawn dingin a hong pai hi. Ahi zong tua a nasemte 400 thahat mahmah tawh 400 bang tawh hong pai uh pen Jacob in ah bangcih ding thei nai lo, lau hi mawk hi. ka sanggampa a ding a thupha san ding pen ken laksak ing a, ama san ding teng khempeuh ken zuaukhemna tawh ngahsak ka hih manin ah ka sanggampa in kei in that ding hiam, ka zite hong thahsak ding hiam, ka ta teng, ka neihsa teng hong laksak le ken bangci ding ka hiam ci-in ah a lungsim sungah lungkhamna nei kha ding hi. Tua bangin ah hong pai in ah, mun khat panin ah ci-in ah hong kigaldon, hong kigaldon, hong kigalmuh ta uh hi. Jacob in ah a u Esau a nasemte 400 bang tawh hong pai a muh tak ciang, Jacob in ah ama neihsa teng bang dan bawl hiam cih leh, a masa pen ah a nasemte, a nasemte lakah a tate pawlkhat khen hi. A nihna ah a zi Leah a u zaw pen, tua lakah zong a tate pawlkhat khen hi. A nunung pen ah Rachel a zipi ama ngaih pen, tua le tua takah Joseph tawh hong koihkhawm hi. Tuate mai-ah Joseph om hi. A ute hong pai phei ta. Amau zong a ute tawh kituak dingin hong pai, a kimaituah ding hi ta hi. Tua laitakin ah Jacob in makai ahih manin ah mite mai-ah, a neihsate mai-ah, a zi le a ta mai-ah a luangkham in ah a mai-ah amah ding masa mawk hi. Hih munah bang hoihsa ka hiam cih leh, makaite a ding bek hoih ka sa kei a, piangthak khat a dingin ah hoih ka sak thu hi. Bang hiam cih leh piangthak khat in ah piangthak nai lo le piangthak napi in ah a hat nai lo, i pawlpi sungah, i mipih sungah, i u i nau sungah, i innkuan sungah om kha ding hi. Tuate pen i makaih kul hi. Hong kituak ta uh hi. Jacob ngaihsut bang lo in ah Esau in ah Jacob hong pom in ah hong kikai in ah hong kingawngkawi uh hi. Tua khit tak ciang a thu teng uh man ta ci ni. Esau in ah Jacob kiangah bang ci hiam cih leh, pai o, ton ni, tonkhawm ni, inn ah ciahkhawm ni, ci-in a gen hi. Jacob in bang ci hiam cih leh, ka topa aw, tonkhawm nuam ing, nang tawh tonkhawm nuam ing. Ahi zongin ah tu-a kong tonpih, tu-a kong paipih hih ka zi ka tate, ka gannote a thahat om hang, a thahat nai lo om hi. Hihte pen ni khat thu in ah hong hawl mang mawk leng, hawl cihtakin hong hawl leng, hih a note si mang ding hi ven, ci hi. Tua ahih manin bangbang ahi zongin ah nang pen va pai masa inla, ka mai-ah nang va pai in. Kei ka hih leh hih naupangte hatna le hih gannote hatna tawh kituakin ah damtakin ah kong makaih ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah upna sungah a hat i om hangin ah a hat nai lo zong om ding ahih manin, makaite in ahi zong, upna sungah picing a kisate in ahi zong, a hat nai lo, naungek, nawi tep laite, nawi ne laite, lam pai thei nai lote, lam pai thei napi in ah a let kulte, let kul hi, khoi kul hi, nawi piak kul hi, an nel piak kul hi. Topa'n i tanciat adingin ah a telsiam ding thupha hong hisak ta hen. Kei hun tua ciang hisak ni, lungdam.